lein i Pontypool, ond mae'n fler. A mae'r bel gan y gogleddwyr, mae di tharo mlaen hefyd, felly mantais i RGC. A dyma nhw'n dod, y bachwr yn hyrddio mlaen. Pêl sydyn allan, McBride i Jones. Jones yn edrych, ond yn derbyn y dacl. McBride ac yn gweld Dion Jones a bylchiad hyfryd. Dion Jones yn croesi am gais cynta'r gogleddwyr. Lloyd yn ei chicio hi, ond dim ond mor bell a Dion Jones. Ac yn gael y bas allan i Caio Parry, hyfryd gan Parry, dawnsio rownd yr amddiffyn. James Brown yn llwyddo i ddadlwytho. Y capten Sam Williams yn edrych a'r bel allan at yr asgell at Delwyn Jones. Dyna ail gais y gogleddwyr, a maen nhw'n hellach ar y blaen. Y tîm cartre yn edrych i ymosod a dangos i doniau unwaith yn rhagor. Pel gyflym allan i'r maswr McBride. RGC yn ei chalu i'r asgell at Caio Parry. Diom angen dim help. A mae Parry di croesi am drydedd cais y tîm cartra mewn 15 munud. Yr ymwelwyr yn dair am bwyntiau rwan. Efo'r tîm cartra gymaint ar y blaen. O, Morgan Lloyd yn mynd i hun. O, amddiffyn slac gan y tîm cartra. Cais hawdd i Morgan Lloyd yn rhoi llygedyn o obaith i'r ymwelwyr. A Pontypool angen rhywbeth y fama rwan mwyn cadw i gafal ar y gêm a maen nhw'n ei chymryd hi'n gyflym. Dyn nhw'n gallu mynd yr holl ffordd, ydi wir, Dan Hill yn llwyddo i gael ail gais yr ymwelwyr o'r pnawn. Mae Pontypool nôl yn y gêm. Dyma RGC yn dod yn chwilio am y cais pwynt bonws na. Y blaenwyr yn hyrddio. Ac ydyn nhw wedi gwneud digon. Na, maen nhw'n gorfod ailosod. Un hyrddiad arall o bosib. Yn diwir y cais yna. Dafydd Thirsk ar waelod honna. 4 cais y pnawn. A dyna ni, Rygbi Gogledd Cymru yn llwyddo i sicrhau i buddigoliaeth gartref gyntaf y tymor yma, a hynny efo pwynt bonws. Y sgôr terfynol, RGC 26, Pontypool 12.